Is má dúirt me tá dúil mhóra gom san áisteachta ach ammaní tá sé deacair. Nes bhí sé inta nervise ar tús nar a hasisma. Vís gom gur na cameraíon sin agus bhú críchir mo go láir bhainir crí a hanas níon tú dearamod ggóil na cameraí an. Ach rudí eile betir a tal fólam agad agus thucail rud go fada sin na bhégad le fólam. Agus bet ggóil ceile tar be casa leis. Agus nar a tá tú gáistead bet ggóil tá sa rite chean chontrailte sa néit chontrailte. Agus iad an tú inta nervise fásta agus ní bhíonn siad inta sésta leis sin tá tú chuir má ama agus tá tú chuir má werigid ach iad an tú cleachtaí leis. Go dtí eile thucailad lethe fada bhégad ar a tíomh eile thucailad lethe gairid bhégad. Tá dhéhíomhar an áisteachta. Tá dhéhíomhar. Tíomh smáilead agus cáúar eile tíomh neana gríthe ganné. Well, ní thucann sa smuointú ar fást níos fearr, agus mar Harlíonn sin nar a thoise mé ag obair in airneal na craoltóireachta agus nar thoise mé ag fáil turastala ón BBC bhí mé ag smuoint. Mhaithí mé rud bug ceantach, mar bhí mé ag fáil airgid as rud a dheanú a bhí mé dheanú le scór bliain ribh sin siar an aiscí ar bhaithe le pléisiir ach inis bhí turastal ar a hon. Agus níor chail mé sin, caiith mé rá, tá sin agam go fáil nar a bhfuil an smuoinú mé nó nuair a bhí am istí sa seomra agathireachta agus nuair a ibrion rudaí amach nó nuair a hagan foclaí agus pictarí agus ceol le chéile go jazz, tugann sé sasú milsena dú. Agus ar a bhhair sin fásta, caiith mé adhfuil is daoine cenneal faiteach cúil mé agus tugann an craoltóireacht deistú a bheith ag caint le daoine, tugann sé cenneal foiá réasúnta le gáil suas ag daoine agus ceistníoch ar orthú agus ní bhaithíam gúin mé chuir isteach orthú an uirid sin mar tegann muid caiith muid é seo a dheanú ar bhaithe leis a chláir ach. So is mailm sin, do mé na stí seomra gan microfón bhéin rudbug níos fatí ag plé le daoine agus le an pástatá agam thug sé deistú an dóin a hiúil bhí mé san Africás, sa Rómáin, America, sa Rúis, sa Gréig, sa Rank, sa Nidail, sa Spáin ar fud na crinne agus tugtar obair ar sin.